Oye, me cayeron muy bien tus papás, Sí, son buena onda. pero me di cuenta de que no te llevas muy bien con tu mamá. No es eso. Lo que pasa es que su personalidad como que... Ay, bueno, no sé, como que chocamos. Pero eso es todo. Oye, ¿por qué te estacionas aquí? Es que me dieron ganas de darte un beso. No. ¡Elizabeth! ¡Elizabeth! ¡No lo hagas! ¡Elizabeth! ¡Espérate! ¡Elizabeth! ¡Elizabeth! ¡No! No la toquen, déjenla. Llamen una ambulancia. ¡Rápido, una ambulancia! Elizabeth. Elizabeth. Déjenla. Afortunadamente no pasó de varios huesos rotos. Dios mío. Gracias a Dios no pasó a mayores. Pero lo que me preocupa es por qué lo hizo. ¿Tiene usted idea por qué lo hizo? No, yo le juro que no. Está bien, muchacho. Tiene que entrar a terapia. Es muy importante que descubramos qué llevó a Elizabeth a tratar de hacer algo así. Sí, doctor. ¿Qué pasó? Elizabeth trató de suicidarse. ¿Qué? ¿Pero por qué? Eso es lo que vamos a tratar de descubrir. Ella necesita de una terapia. Hijita, ¿qué te pasó? ¿Por qué hiciste eso? Habla, hija, por favor. Dinos qué te pasó. Es que de repente me vinieron a la mente los sonidos de mi recuerdo. ¿De qué hablas, hijita? De esos sonidos. De esos sonidos que escuchaba fuera del cuarto del hotel donde tú te encerrabas, mamá. ¿Te acuerdas? Eran los mismos ruidos que hacías cuando hacías el amor con mi papá. ¿Qué? Ay, mi vida. Estás muy afectada por lo que te pasó. Necesitas descansar. Tú te acuerdas bien de esos sonidos, ¿verdad, mamá? De los sonidos de mi recuerdo. Elizabeth estuvo a punto de perder la vida porque no pudo superar el hecho de haber presenciado las infidelidades de su madre. Elizabeth entró a una terapia y hoy es una mujer sana y feliz.